Hai, sakantikon. Rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·al indakeming topic-de mai, angni ex-ko aganatna am·enga. Sawanoba Bijli Rani, angni ex girlfriend. Indeoba biaba, maiko agangen. Bi·sa sakgnini ma·gipa ong·onan angni kawa kasi cha·akon da·oba gisik ra·kuengakon da·nang. Bi·sa sakgnini ma·gipa ong·oba gisik ra·a dakkuenga. Maiko dakbo gisik ra·oba na·aba. Daken dongaibojok. Da·ode na·aba angni ex-sajok, nang·niba anga ex-sajok. Da·ode ex node into ong·gijasajok da·ode. Girlfriend, boyfriend ong·jaha an·chingde. Dongjaha an·chingni relation-de. Skangosa dongachim. Na·aba indakoba comment-rango manderangni mikkango dake aganatna nangja da·nang. Kawa kasi cha·gipa nimne angkoba. Nang·nan aganachim angara. Kawa kasi cha·aha angonade da·a re·baa. Indiba na·an manija. Angchirara re·bana, rara re·bana, rara dakaia. Re·baeming walgni dongangora angni kawa kasiko da·o na·aba gualnan man·kujakon da·nang. Bijli Rani mo. Indiba jibongbo. Na·a gisik ra·oba ra·mangmangaiabo. Angade indeoba gisik ra·jaha nang·kode. Mainanoba ango kawa kaside da·ode namaha, skangsa dongachim. Nang·ni angko namnik miting somaiosa. Dakeming da·ode kawa kasi dongjaha. Daken nang·ba relation dongjaha. Na·a gisik ra·oba ra·mangmange dongaibojokne, Bijli Rani. Bye bye, dongmakoan, angni ex-ko. Ma·siakonba da·ode, sawa.